Kev zij poj niam puas yog haiv neeg Hmoob li kab ke los yog lub qhov txhab nyob hauv Hmoob kab tshoob kev kos xwb? Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, peb Hmoob ntu no zoo siab coj zaj hais txog kev zij poj niam los tham rau sawv daws tau mloog. Ua ntej yuav tham txog kev zij poj niam, yuav tsum paub lo lus kab ke ua ntej tso. Kab ke muaj lub ntsiab tias tus yam ntxwv los yog txoj kab xwm ib pab neeg twg tau ib txwm siv thiab coj los tau ntev niaj ntev xyoo, thiab ua tus lw rau cov neeg tom qab taug. Tus lw no muaj kab muaj ke, muaj qab muaj hau, muaj paus muaj ntsis. Yog saib hauv Hmoob kab ke tshoob kos, yuav pom tias thaum chiv keeb huam yuaj tsis muaj tshoob zij thiab tshoob coj, tsuas muaj tshoob zawj, tshoob txais thiab tshoob nug xwb. Tiam sis tom qab no, tej laus cuam tshuam tej hluas kev ua nkauj ua nraug, ua txij ua nkawm, mas cov hluas thiaj mus nyiag coj luag tus ntxhais los ntsiag to. Ntev thiab ntev, mas muaj tej tus tub nyiam luag tus ntxhais dhau, ces thiaj mus tos tus ntxhais kev zij los yuav ua poj niam. Yog li thiaj hais tau tias kev zij poj niam tsis yog Hmoob ib txoj kab ke, tsuas yog Hmoob ib txoj cai tej laus nyiam siv raws caij nyoog thiab lub sij hawm xwb. Tos Hmoob ho pub kom muaj ib txoj cai zij poj niam, vim tias tog tub nyiam luag tus ntxhais dhau, tab sis tus ntxhais tsis nyiam, ces paub tias txawm nqis tsev hais los luag tus ntxhais yuav tsis kam yuav li. Tus tub thiab tus ntxhais sib nyiam, tab sis niam txiv tsis pom zoo rau nkawd sib sau, ces nqis tsev hais los luag tsis pub tshoob rau. Tog tub nyiam tus ntxhais dhau, ces ntshai tsam muaj lwm tus tuaj yuav, ces tog tub nqa puav pheej mus yuam tus ntxhais txais kom tau zij. Kev zij poj niam tsis yog kab ke, tab sis hais tau tias yog ib txoj cai. Yog li kev zij poj niam thiaj yuav tsum zij kom raug cai, mas thiaj tsis txhaum Hmoob txoj cai. Yog thaum mus zij, muaj tog ntxhais cov neeg tuaj cheem, mas tog tub yuav tsis muaj cai zij ntxiv, yuav nyob ntawm qhov chaw ntawd tos thiab tso neeg mus hais niam txiv tuaj nrog ntuas kom tiav, mas tus ntxhais thiaj lawv tus tub mus tom tsev tau. Kev cai, mas thaum tog ntxhais neeg tuaj txog, txawm tuaj puas tsawg leeg, mas tog tub mus zij ntawd yuav tsum muab nyiaj ntsaws rau luag tes, ke thib ke pe kom luag txais. Thaum luag txais lawm, mas nug tus ntxhais saib puas yeem los tsis yeem yuav tus tub. Tsis muaj cai yuam tus ntxhais kom yeem yuav tus tub. Yog tus ntxhais tsis yeem yuav li, mas tog ntxhais cov neeg yuav thim cov nyiaj rov qab rau tog tub tuaj zij ntawd. Ho tog tub yuav tsum tso tus ntxhais ntawd rov qab mus tsev. Raws Hmoob txoj cai zij poj niam yog mus zoo li no. Tab sis nyob rau ntau thaj tsam, mas muaj cov siab phem lim hiam, ces lawv txhab ntau yam ntxiv, ua rau tog ntxhais tsis muaj cai yuav cheem yuav tiv thaiv tus ntxhais tau. Txawm tus ntxhais yeem thiab tsis yeem los tsis muaj cuab kav hais, ces thiaj ua rau tej tub ntxhais lub neej mus tsis nto ntsis. Pom tau tias kev zij poj niam mas yog ib lub qhov txhab nyob hauv Hmoob kab ke tshoob kos uas tej laus tau tsim kom tsheej xeeb tuaj, thiab lub qhov txhab no tau ua cawv pliav rau Hmoob coob leej ntau tus. Yog li, thiaj tsim nyog Hmoob yuav muab ntxuav pov tseg, thiab kub siab tu kom txhob ua cawv pliav rau lawv yav tom ntej. Zoo rau qhov tias muaj ntau thaj tsam saib tias kev zij poj niam yog ib txoj cai uas tsis ncaj thiab tsis haum rau txoj cai hwm neeg lub tsim thiab teb chaws txoj cai. Lawv tau txiav txoj cai zij poj niam pov tseg. Kwv tij Hmoob sawv daws, yog nej xav mloog cov zaj tham txog haiv neeg Hmoob, mas nej pab soj qab thiab txhawb nqa peb Hmoob. Nyob zoo sawv daws.